anco lam saboh propinsi, rhot dianggap sebagai kemiskinan faktor ekonomi isi, karena hana kemajuan, ya kan? Faktor ureuëng payah plueng dari gampông karena sebab le utang. Jadi hana geuduek gampông. Hai tiep uroe trok ureuëng, kan? Pulom utang ka peunoh, ka peunoh u, enggak? Nyoe lôn baca surat kabar uroe nyoe jeuet neuketik bak Google, Sri Mulyani Menteri Keuangan, geuh, waspada tentang ancaman global. Berarti kan nyang maksud ancaman global nyoe, peue Teungku Agam Athaullah jeuet neupeujelaskan, sangat diantusias. Hona nilai pertanyaan lôn. Assalamualaikum. Kuartal, per setengah thon, per sithon. Jadi, dalam konteks pengelolaan wang negara nyan, ji neraca laju rikheun, nyan sabe teupeue jih. Jadi, ketahanan ekonomi dan ketahanan pertahanan Indonesia nyoe tergantung bak péng. Neukalon uroe nyoe, rasio utang Indonesia nyan ka mencapai 60%, ka dianggap nyan cukup bahaya ka. Karena utang Indonesia nyan tagabong utang pemerintah ngon utang swasta ka leubeh 22.000 triliun. Hai lakoe hana keureuja kan? Alian anco lam saboh propinsi rhot dianggap sebagai kemiskinan faktor ekonomi isi, karena hana kemajuan, ya kan? Faktor ureuëng payah plueng dari gampông karena sebab le utang. Jadi hana geuduek gampông. Hai tiep uroe trok ureuëng, kan? Pulom utang ka peunoh, ka peunoh u, enggak? Nyoe lôn baca surat kabar uroe nyoe jeuet neuketik bak Google, Sri Mulyani Menteri Keuangan, geuh, waspada tentang ancaman global. Berarti kan nyang maksud ancaman global nyoe, peue Teungku Agam Athaullah jeuet neupeujelaskan, sangat diantusias. Hona nilai pertanyaan lôn. Assalamualaikum. Izin Teungku Monsat, sabab droen jiôh hana that trang nyoe bak lôn dari Israel nah. Neuulang bacut. Meunoe Teungku Agam. Uroe nyoe lôn kalon na berita surat kabar jeuet taketik bak Google takalon. Sri Mulyani, Menteri Keuangan Indonesia, awai Menteri Suryani ka Menteri Luar Negeri, inoe Menteri Keuangan jih, ya kan? Ipeugét inan judul lé jih, waspada dan ancaman global tentang keuangan, bisa-bisa Indonesia sangat terpojok, juga. Ha, nyan peue maksud jih, Teungku Agam Athaullah, jeuet neujelaskan bak kamoe? Hona nilai. Nyoe. Oh, na ureuëng laén. Kana keulôn. Oke, gak jroh. Jadi, pernyataan sidroe Menteri Keuangan, nyan iji pasti tiep uroe kan dikalon deposit dan defisit. Deposit berarti cadangan uang negara. Itu oh ji pengelolaan uang per uroe, per minggu, per buleuen, per kuartal, per setengah thon, per sithon. Jadi, dalam konteks pengelolaan uang negara nyan, ji neraca laju rikheun, nyan sabe teupeue jih. Jadi, ketahanan ekonomi dan ketahanan pertahanan Indonesia nyoe tergantung bak péng. Neukalon uroe nyoe, rasio utang Indonesia nyan ka mencapai 60%, ka dianggap nyan cukup bahaya ka. Karena utang Indonesia nyan tagabong utang pemerintah ngon utang swasta ka leubeh 22.000 triliun. Nyang itinggai lé Soekarno utang ureuëng mantong 88 triliun kan. Itinggai lé Soeharto 568. Hana trok 1.000. Nyang itinggai lé, lôn peugah ju bagah-bagah, nyang itinggai lé SBY baroesa 2.680 triliun, ha, 2.687 triliun. Bak Habibie, bak si Jokowi baroesa, itu nyoe kan Prabowo kan mantong baroesa ban kan, padum buleuen baru tanggal 20 Oktober jih kan dilantik. Dalam trok 2 buleuen lah. Nyoe 20 Oktober nyoe baru 2 buleuen. Neukalon keudroe nyoe, neraca rasio utang dunia Indonesia nyoe mengancam ketahanan ekonomi jih dan mengancam bubar Indonesia. Nyoe ka lheueh diperhitung lé tingkat World Bank. World Bank nyan Bank Dunia, nyang ilikot jih IMF, 57 boh nanggroe. Nyoe paih that bèk taceurita ideologi teupeu. Sabab keu that hai ka tapeugöt ideologi na ureueng mantong teusat cit bak teungoh rot kan. Hai cot uroe teusat, cot uroe meulumpoe, meupeue tapeutupat. Jadi nyang tapeugah ekonomi uroe nyoe, nyan geuteu'oh kiban sistem penerapan ekonomi Indonesia menyangkut dengan ketahanan ekonomi dan dari pane sumber ekonomi, pakiban cara ipeujak ekonomi dan padum geuteurimong lé ureueng Aceh dan padum iteurimong income pendapatan negara Indonesia dan dari pane sumber jih. Jeuet lôn peujeulaih na bacut. Host, na watèe keu lôn? Ho host ka? Gèt, lanjut, Bang Agam, lanjut. Oh, sabab bunoe na geuhôi lé ureueng nyoe mungkin droen teungoh sumbayang atau peue. Oke, terima kasih host. Jadi ketika sidroe menteri ekonomi ipeugah ka gelap, arti jih suput masalah. Nyan kan bahasa sajak ipeugah jih, bahasa personifikasi. Bahasa nyang hana jelas, hana terimplisit bahwa akan bubar Indonesia, tetapi gelap ikut kan. Kalimat gelap itu biet dalam babah menteri koordinator ekonomi dan menteri ekonomi Indonesia, nyoe menandakan bahwa ekonomi Indonesia nyoe menuju bangkrut. Meunyoe kheun bahasa lagak jih, tidak baik-baik saja ikheun. Boh pane lah bro, cit ka bangkrut. Deposit negara hana lé, cadangan negara. Cadangan negara tinggai bak tanoh, hana lé di dalam kas negara. Nyang geukheun deposit, deposito negara, hana lé cadangan negara jih. Ka minus. Pakon? Karena awaknyan tiep buleuen paih bayeue bungong utang mantong 136 triliun. 136 triliun, 3 buleuen ka jipeugöt IKN. Pakon IKN deungon dana 345 triliun hana lé lheueh trok uroe nyoe. Hana itamong lom investor luwa untuk jak peuteupat ata nyan. Pakon? Nyoe beuneuteupeu uroe nyoe terkuras ekonomi Indonesia nyan hanya dijak peuteupat, ha? Hal-hal nyang hana penting. Utang meutamah-tamah, ka, bayeue bungong hai dibayeue. Neukalon uroe treuk hana payah tapeububar lé geutanyoe Indonesia, bubar keudroe. Oleh nyan teuntra, polisi hana jibayeue utang jih. Hana jibayeue gaji. Uroe nyoe seluruh Aceh nyan, pegawai peue ikheun nyan, pegawai honor, ka 6 buleuen hana soe bayeue gaji. Ci Aceh nyang lhèe. Soe na toe pegawai honor nyan. Peue lôn kadang-kadang, ilôn seumawé, 3788 ribèe droe nyan ka gaya saya jak u kantô gaji tan. Bèk hana buet nah. Nyan sombong lom. Hai lakèe ma keu neukheun keu ureueng droe teuh. Hai beugaya keudeh. Padahai jak teurimong 700 ribèe sibuleuen tiga. 700 ribèe peue péng. Ha? Kan tiga ipajoh McDonald nyan di luwa nanggroe 700 ribèe. Tapi sibuleuen jak peuabeuh, jak abeuh umu ikeunan. Maka meuthon-thon, peureulèe pegawai negeri, meunan keuh cara ipeungeut bansa geutanyoe. Indonesia di meuutang, mamandum sumber dana dari APBN nyan dari peuet boh sumber. Kalon inoe lôn peugah. Pakon uroe nyoe jih defisit? Pakon teujadi pengurasan péng nyang hana peureulèe? Jor-joran jak peugöt pembangunan nyang hana penting. U Pulo Jawa 75%. Sumber dana APBN terdiri dari peuet boh sumber. APBN beuh, Anggaran Pendapatan Belanja Negara Indonesia. Fond dari migas ikheun, minyak dan gas, dari sumber daya alam ikheun, general resources. Nyan hana leubeh dari 970 triliun sagai. Sedangkan APBN Indonesia karab 3000 triliun. Nyang paleng le pajak. Pajak dari pane? Pajak ipeulara bui, pajak ipeulara lonte, pajak minuman kreueh, pajak cukai teumbakau nyang lagèe rukok. Nyan nyang paleng le. Sekitar rab 400 triliun tiep thon. Total pajak kira-kira sekitar rab 1200 triliun. Tambah 900 kan 2100. Mang mantong defisit kan, pai cok péng. Mutang. Pane sumber saboh treuk? Dari migas na pajak. Pajak nyan 27 boh pajak, termasuk pajak pendapatan negara bukan pajak, ikheun retribusi. Contoh, ureueng parkir, awak luwa nanggroe jak ibloe pisa, nyan geukheun pajak pendapatan negara bukan pajak. Nyoe ka tameurunoe ekonomi, hana peue-peue. Ilôn pih na lôn jak kursus ekonomi, lôn kon jurusan ekonomi, sabab jurusan politik. Jadi, lôn na lôn jak jurusan ekonomi 6 buleuen di London. Dari Belanda keudeh. Hana peue-peue tapeugah nyoe. Nyan teupeue droeneuh. Sabab penting ekonomi nyoe, nyan kan alat tunggal jih. Karena pergerakan perjuangan meunyo hana ekonomi, hai jak buet cit beda lah. Hai finansial, atau logistik. Singkat cerita, dari peuet boh sumber nyoe, phon migas, kedua dari pajak, berbagai pajak, dan termasuk restribusi dan pendapatan negara bukan pajak, plus jih. Keulhèe dari utang, keupeuet dari bantuan internasional, termasuk reboisation, ipeubloe karbon, yang termasuk ipeubloe gunong-gunong di Aceh. Nyang bantu leubeh kureueng tunan 7 triliun. Empat. Jadi singkat cerita uroe nyoe, neubayangkan keudroe provinsi di seluruh Indonesia 38 boh provinsi. 582 boh kabupaten. Ya. Umat pakon na phai nyang kiban bèk taphai untuk tapeutalo bola kan harus tateupeue soe pemain bola jih, soe bangkrut Indonesia. Wajéb tateupeue nyoe. Neubayangkan keudroe GNP keu Gross National Product Indonesia dalam pengelolaan wang péng negara nyan 75% péng di Pulo Jawa. Padum boh provinsi sagai awaknyan? Banten, DKI, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, limong boh kabupaten, limong boh provinsi menghabiskan péng negara 75%. Sedangkan 25% tu untuk 38, 32 provinsi di luwa Pulo Jawa. Peue kon penjajahan nyan? Neukali uroe nyoe 3000 takali 75% padum di Pulo Jawa dan padum di luwa. Hanya 275 triliun di Pulo Jawa, 32 boh provinsi. Kan penjajah nyang kheun. Mamandum pusat perhatian jih di Pulo Jawa. Gohlom dikot batu bara dari Kalimantan dipeuplueng u Jawa Timur untuk pembangkit listrik jih. Meunyoe uroe nyoe awak Kalimantan sepakat bèk kirém batu bara dari keudeh u Jawa, hanjeuet peuudép listrik awak Jawa. Tapi hana beuhe lawan lagèe awak ureueng Aceh. Meunan cit minyeuk dan gas di Aceh nyan. Mamandum nyan pabrik-pabrik nasional dianggap nyan perusahaan vital lagèe di Lhokseumawe nyan dianggap nyan proyek nasional. Peulom di Aceh uroe nyoe kana KEK kheun, KEK, kawasan ekonomi khusus. Ha, dan na kawasan ekonomi nasional. Jadi meunyoe nyoe ureueng droeneuh hana neupeulajari, teuakan-akan ka beutôi that nyang gubernur cangguek purée nyan. Cangguek purée nyan keu lôn buah pajoh pusang putéh nyan. Kan buah-buah Jawa di Aceh nyoe ibi pusang putéh. Meunyoe tajok apel han ék jih, sabab mamèh mangat. Pisang putéh si lakèe Jakarta. Nyan kan buah-buah pajoh pisang putéh nyan. Nyang ijok u Aceh cuma 11 triliun paleng le, paleng pih sikureueng triliun. Meubayangkan dari 3000 triliun sikureueng ijok u Aceh, peue nyang disunoe? 70% bayeue gaji, 30%, 2,2 triliun nyang dirupah sithon. Takheun dikorupsi padum na itu mé. Keupeue apoh bansa Aceh, ureueng nyan peungeut bansa Aceh gara-gara jih pungo keu pisang putéh nyan. Nyang buah-buah nyan. Ini kan ka kasar. Jadi peue jih tayue robah bawah nyan. Jalan teubiet bansa Aceh uroe nyoe supaya jeuet tarobah secara total, wah Aceh wajéb merdeka. Hana urusan ngon awaknyan. Nampak? Sabab untuk tarobah perubahan nyan wajéb merdeka. Nyang geukheun beurubah. Man nyoe peugah lé bupati, lé gubernur terpilih uroe nyoe jak rubah Aceh. Pakriban cara jak rubah? Bendera mata-mata ipai, sistem ekonomi mata-mata ipai, tentara mata ipai, hukum mata-mata jih. Peue nyang beurubah? Nyang beurubah jih. Ka kaya ai, hai untuk keu jih droe jih. Keluarga jih, pengikut jih. Nampak? Cukup jeulaih bahasa lôn kan? Meunyoe peureulèe tarubah wajéb merdeka geutanyoe lagèe nèk indatu geutanyoe dan sah hak geutanyoe. Soe keumiet tham? Oh, sipa-i tham, kiban bai tham teuma pencuri jih hana iteubiet lé lam rumoh geutanyoe, lam nanggroe geutanyoe. Maka status bunoe, meunyoe geutanyoe pemilik rumoh, hanjeuet takompromi ngon pencuri. Takot geutanyoe jeuet keu pancuri, cok rumoh-rumoh geutanyoe. Ka teujadi uroe nyoe, nyang kompromi ngon pancuri ka jeuet keu pancuri, nyang kompromi ngon tikoh ka jeuet keu tikoh. Meunan ilèe, teutap seumangat dan istiqamah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Menarik that pembahasan. Menarik that pembahasan malam nyoe. Teungku Azhar na geumeukalam ilèe nyoe hana lôn lanjut. Teungku Azhar, Bang. Teungku Azhar ilèe bak awai geuan ngon lôn kan? Meukalam Teungku Azhar ilèe. Oke, lanjut Teungku Azhar. Nanti baru lôn sambung. Nyoe. Nyang keu lagèe nyoe kan? Ya, tapeugah lagèe na. Nah, peugah lagèe na. Walaupun watèe tapeugah, ipeugah geutanyoe gila, peugah. Nah, watèe taim, nyan ipeugah geutanyoe pengertian, meunan ni. Cuman lagèe nyang ka takalon lé geutanyoe, nyang ka geubri thèe bak geutanyoe, lé ureuëng-ureuëng chik nyang bahwa Aceh nyoe ata droe teuh. Ya. Memang uroe nyoe keujadian jih lagée neupeusampoe lé Teungku Agam. Ya. Kiban cara uroe nyoe. Nyang keuh ka ijak sajan geutanyoe keunoe peundatang asing. Ingat? Ya. Tasipak keudeh hai woe lam geureupôh droe. Ya. Peue nyang meucucai inoe lam lampôh geutanyoe, lam nanggroe geutanyoe. Di, walaupun ipeugah ka Jawa hai geutanyoe, ya, teutap tapeusampoe lé geutanyoe. Cuma uroe nyoe, buet-buet nyang meungarah keunan nyoe peureulée lé geutanyoe beuna. Nyoe beuna. Beuna instansi, beuna wadah, beuna peumimpin. Nyoe payah beuna. Manyang tapreh untuk instruksi mungkin na droe geuh, Teungku Agam. Gét lôn pulang bak droeneuh Teungku host, kadang nyang laén keuneuk meukalam. Ya. Nyan, nyan, Tuan. Ya, nama kami je. Jroh, jroh, jroh. Jadi, meunoe kon na pandangan dari lôn bacut, kan ka. Meunoe jih, di Teungku Agam tanyoe kon meunyoe taharab ureuëng dalam nanggroe untuk peubeudôh aksi dalam segala bentuk apapun nyang tujuan jih Aceh merdeka, nyan sama sekali tanyoe berbicara tong kosong. Hana. Nyoe tabeurharab ureuëng dalam nanggroe hana. Ya, baik sekelas teungku ulama hana, hana lé nyang berbicara teuntang hai kemerdekaan Aceh. Bék takheun geupeugah bak lampée keudée, meutingkat pilkada mantong han geukeujeuet boikot. Ya, jadi hana lé berbicara teuntang hai kemerdekaan. Ya, ureuëng nyang di dalam nanggroe. Pakon nyang lôn peugah nyan? Dari pihak ulama meunoe geudong jih. Ya, meunang geukalon ureuëng Aceh nyoe jeuet ka bebas, uroe-uroe malam hana soe lé, peue nakheun nyang meungancam kan, hana soe lé adak mita raseuki, hana soe nyan lé kan. Jadi nyang ka geuanggab nyoe aman-aman saja, kon dalam bentuk penjajahan nyang lagée Belanda dan Jepang. Ya, tapi nyoe kiban cit sistem memang, sistem Indonesia. Sistem Indonesia, tanyoe keudroe nyoe nyang ikot tabantu. Contoh lagée bunoe geupeugah masalah tenaga honorer. Ya. Kon memang nyang peutamong pih awak droe tanyoe, kajak lakée keunan, na syedara jih ka peutamong aneuk kieh hai keunan. Bak honor-honor inan, adak hana gaji pih, péng-péng sabon. Ha? Awak droe keudroe tanyoe hana peue tapeusalah. Ha, Indonesia meunyoe hai dalam hai nyan. Droe keudroe tanyoe. Bupati awak droe teuh, gubernur awak droe teuh. Ha, nyoe berbicara masalah nyan. Meunyoe berbicara masalah tanyoe mengajukan saboh kemerdekaan di bak PBB, nyan beuna poin jih. Ya, beuna poin, menghargai kaum minoritas, dan beuna saboh persyaratan nyang disetujui di Indonesia deungon Aceh. Meunyoe han, han jeuet tanyoe taajukan bak PBB, meunyoe hana persyaratan nyan. Ma pajan tapreh ibi, an kiamat han ibi. Militer, beu, militer, beu, militer, beu, beu. Oh, host. Nyan si Awi ka nyan lé typing jih ka senyapkan lé. Host, host. Ka blok jih lé. Host ka. Host. Nyang kadang kon si Awi nyang beutôi, si Awi laén nyang kadang. Jadi, oh, jeuet blok lé. Jadi kan meunan jih nyang lôn teupeue kan beuna saboh persyaratan ngon Indonesia. Baru dibi di PBB syarat saboh kemerdekaan. Jadi, solusi jih keu lagée ka almarhum Wali peugöt awai. Na nyang lagée nyan, meunyoe na nyang lagée nyan, na geupeugöt struktur lagée nyang ka Wali peugöt, mungkin nyan akan na teugerak keumbali nyan, Teungku Pak Lôn. Meunyoe hana nyang lagée nyan, tah hana peue, meunyoe taharab memang ureuëng dalam nanggroe nyoe beuna aksi kan, hana meutingkat referendum mantong. Meunyoe memang aman, ureuëng item jak, ureuëng Aceh galak untuk merdeka nyang seubeutôi jih. Tapi untuk peugah nyoe, untuk aksi nyoe han keujeuet, sabab nyawöng cuma saboh. Tapi nyoe lam até jih galak, meunyoe untuk jak referendum aman menentukan Aceh nyoe merdeka peue han, nyan ka item jak ureuëng Aceh, jeulaih item. Tapi meunyoe na ka itam bak jalan, ya, nyan ka jeulaih woe ju hai keu jeuet. Meunyoe jak referendum di Banda Aceh, ya, meujuta ureuëng item jak, ya, meunyoe memang aman, ya, tentukan nasib Aceh ke depan item. Tapi meunyoe memang ka ilarang, ka itam peulom ngon beudé, nyan ka meusurot ureuëng. Hana nyawöng dua boh, nyawöng saboh. Pike-pike keu aneuk kah, pike nyoe, pike jih. Ya, dan bagi masalah ekonomi, meunyoe na nyang na usaha, ya aman-aman mantong, ya buka-buka usaha jinoe kalon aman-aman mantong, ya pula sawit, aman-aman mantong nyang usaha. Aman-aman mantong, hana pi ditegon nyoe jih, maka jih ureuëng dalam nanggroe nyoe hana lé untuk berbicara tentang hai nyan. Ha, lam até kecil galak. Ha, jadi solusi jih di Kubalon, meunyoe na memang Indonesia nyoe peucah, keu watée nyan mantong taharap merdeka nyoe Aceh, meusigoe ngon merdeka Papua, peue Kalimantan kan, peue Maluku, ha, keu watée nyan. Ya, oleh nyan nyoe takalon cit dalam bentuk Papua, Papua memang meunyoe takalon awaknyan berbicara kemerdekaan. Boleh, boleh, boleh. Host, host. Nah, host, host. Raja. Kiban lalu kiek. Raja. Oh, ka blok. Kau beleh ka blok ho nyan typing Sawi lé gohlom habéh. Ka blok typing nyan lé. Meunoe, meunoe, meunoe. Ji mi masalah typing, bèk tablok, bai na, hana masalah. Bèk, lanjut, lanjut, nyan lanjut lagèe nyan, nyan lanjut lagèe nyan, lanjut. Nyoe lagèe typing lanjut, lanjut. Jadi, lanjut ureueng laén lé nyang ka lagèe. Ha, nyoe berbicara tentang lagèe Papua, Papua awaknyan sebenarnya jih awaknyan kesejahteraan nyang dituntut awaknyan. Awaknyan meunyoe memang awaknyan ka sejahtera, bandum nyan hana lé tuntut merdeka. Nyoe takalon dari segi awaknyan peugah-peugah haba, baik dalam koma TikTok kan maupun tempat laén. Awaknyan total, tapi meunyoe memang Aceh nyoe bergerak, memang saboh tujuan kemerdekaan, makanya beda kasus. Ha, jadi jinoe kan, memang harus tapulang pike bak ureueng nyang na merasa geunaréh perjuangan wali nyang mantong na dalam geunaréh nyan keuh, baik droe lé Teungku Pak Lon maupun ureueng-ureueng laén nyang mantong na garéh nyan. Keu awak droeneuh nyang pike cara, deungon cara jih kiban cara bèk merasa geuseurang ureueng dalam nanggroe. Ya, meunyoe memang droeneuh geuseurang ureueng dalam nanggroe, mengharap ureueng dalam nanggroe, baik dari pihak ulama yang akan menyuarakan tentang hai nyan, nyan hana Teungku Pak Lon. Hana akan terjadi nyan. Pakon? Karena sekecil-kecil iman ureueng, han ék tacegah kemungkaran ngon tangan, kon ngon babah. Han ék ngon babah, ngon doa. Teungku-teungku jinoe ngon doa mantong. Cuma hanya ngon doa mantong, hana lé nyan. Karena merasa geuan kon geuan aman-aman mantong, teungku-teungku nyan. Nyan merasa aman-aman mantong. Hana merasa geuan dijajah, hana merasa geuan ditekan dari siapa pun. Nyan merasa aman-aman mantong. Maka jih, seandai jih memang Aceh nyoe dalam posisi watée di Belanda awai ataupun Jepang awai, nyan jelas ulama akan geubeudôh. Karena pakon jih jelas maté syahid fisabilillah. Ya, jelas perang kafé musoh. Ha, jelas-jelas Portugis, Belanda. Ulama hana akan geudong lagèe nyan. Karena droe merasa aman-aman mantong. Meunan, Teungku Pak Lon tetap istiqamah. Gat, gat, gat. Nyan tajok bak ureueng nyang lakèe, ya. Nah, na buka mic tu. Soe lôn, soe lôn host lôn? Droeneuh nyang preh ko. Raja, meunyoe na ureueng lakèe, beudôh lôn na peue jeuet, göt. Beudôh lôn, nyoe na ureueng lakèe, bah. Lôn bai miyueb mantong na peue. Lanjut, Teungku. Ha, göt. Jadi, meunyoe bak lôn, lôn cok daripada Teungku Agam peugah haba bunoe kan, jroh göt, baik. Tapi, lôn sipeue sagai tok nyang hana sesuai di até geunaréh, yaitu watèe neukheun keupada Teungku Pancasila. Nyan sagai tok nyang meunyimpang dalam pikeran lôn. Teutapi, meunyoe peusoalan nyang laén, nyan seutuju. Meuarah, lagak, baik, bagus. Tapi meunyoe mindset nyan saboh, nyan nyang hana seutuju sama sekali. 100 persen hana seutuju. Pakon hana setuju dan juga lôn na meuneumat droe lôn tersendiri. Meunan kira-kira. Gét lôn pulang mic kepada ureuëng nyang laén, soe mantong nyang ingin untuk neuneuk berkalam, tulak mic. Ôn na nilai untuk sambung keulai lôn. Nah, ureuëng-ureuëng nyoe ban na jak nanggapi, nyan na laju ureuëng agam. Hana. Lanjut, Teungku Agam. Lanjut droeneuh laju. Nyoe na Teungku Jal nyang baru. Oh, mantong Teungku Green. Teungku Jal je. Ya, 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 ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Jadi lôn hai bacut tentang Teungku Pancasila, Teungku Pancasila ataupun KP Pancasila. Setahu lôn, mungkin ureuëng droeneuh pih neuteupeue cit. Nyan kan kata-kata nyang baru nyan lôn rasa nyan. Nyan kata-kata ka dari jameun geupeuteubiet lé gurée-gurée geutanyoe. Malah manyak lôn roh jih nyan sering that geukheun, kan. Nyan Teungku Pancasila. Nyan KP Pancasila. Teuh bukti jih lôn peugah. Malah bak watée jameun uroe jih na dua versi dayah. Na saboh versi geutueng bantuan daripada sistem Pancasila, na saboh versi han geutueng, memang geutulak aju peuhareuem. Kemudian tagieng pih lé geutanyoe banmandum, lahé generasi syuhada, lahé generasi peujuang, le dari kalangan teungku-teungku dan dayah-dayah nyang geuklaim droe geuh hana teurimong bantuan daripada sistem penjajah. Nyan bukti nyata na, fakta dari jameun takalon. Jadi nyoe bak lôn hana jeuet keu saboh keubeuratan meunyoe takheun Teungku Pancasila, KP Pancasila. Sabab nyan hana takheun keu ureuëng, nyan takheun kan keu sistem. Meuseu uroe nyoe lôn peugah uroe nyang jeulaih ureuëng mengerti. Teungku Muzakir Manaf adalah Teungku Pancasila. Na salah? Karena teungku nyan kan ka jeulaih nyan, teungku nyan lah panggilan keu mandum ureuëng Aceh. Ya, na lé dari lôn. Ya, mungkin jeuet neutamah lé ureuëng droeneuh nyang laén. Karena, jeuet lôn tanggapi bacut Teungku host. Lanjut, lanjut. Ha? Pancasilais nyoe dianggap tidak baik, dianggap itu buruk. Pasti dah. Watée takheun Teungku Pancasila, meunyoe meunan, ka tagabongkan Teungku ngon ata nyang brok nyan. Hingga watée ka tagabongkan deungon ata nyang brok nyan, gobnyan juga meunjadi buruk. Meunan daripada dilalah watée itu nyoe. Akan tetapi, persepsi kadangkala itu berlawanan dengan apa yang kita utarakan. Berlawanan, karena hana teuoh dalam hati sidroe ureuëng pakriban. Leubeh-leubeh nyan lam hati para teungku, leubeh-leubeh nyan lam hati para alim-alim ureuëng nyang meuileumé. Jadi, jangankan ureuëng nyang lagée rupa lam hati nyoe peue atra, ureuëng-ureuëng nyang biasa pula hai takaji peue atra lam baten nyoe. Meunan kira-kira. Jadi, kadang-kadang kala enteuk nyang taklaim di geutanyoe baik, itu buruk. Nyang taklaim di geutanyoe buruk, itu bisa jadi menjadi baik. Meunan lah kira-kira. Tulak mic keu ureuëng laén, enteuk sambung keulai lom. Gét, lôn sambung bacut. Jadi, lôn rasa meunyoe Teungku kan, meunyoe meurasa ureuëng nyan hana geukab tapli, hana peureulée keu-eu. Tapi meunyoe meurasa hana geukab tapli, memang hanjeuet geudeungoe keu-eu. Nah, meunan sagai bak lôn. Assalamualaikum. Karena uroe nyoe nyang tamong dalam ranah Pancasilais tersebut, kon lah teungku-teungku silapeh bulée, kon lah teungku-teungku sigreh dua greh, bahkan para panutan-panutan umat. Sebahagian daripada mereka para panutan-panutan umat masuk ke situ. Apakah bisa kita klaim itu buruk? Kan hai takaji ata nyan. Nyan mengenai daripada hati kecil sidroe ureuëng, hai takaji di dalam hati. Jadi pakriban cit tu, pakriban cit geutanyoe uroe nyoe cara dalam tasut sebuah narasi ataupun pemikiran. Kiban cara Bék mupok deungon atra nyang mantong 50-50 nyan. Bék mupok. Bék sampai taklaim di geutanyoe itu buruk, nyoe nyang salah. Tetapi watée hana taklaim itu buruk ataupun itu baik, nyan ka beutôi. Tapi meunyoe ka taklaim itu buruk, nyoe nyang luar biasa, nyang salah suatu pemahaman. Meunan lah kira-kira. Kenapa ka lôn peugah nyang salah lam suatu pemahaman? Karena nyan mantong 50-50, 50-50. Hana hai takaji di dalam hati ureuëng. Maka meunyoe lagée nyan dalam mindset, dalam berbicara, nyoe mupok anteuk deungon rakyat. Mupok deungon masyarakat-masyarakat kecil. Mengapa? Karena anteuk reuloh daripada mindset daripada mereka, keyakinan-keyakinan mereka yang 100% kepada ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi göt. Nah, meunan kira-kira. Jadi, nyoe hana geutem ureuëng Aceh. Nah, meunan kira-kira. Jadi, anteuk, kiban anteuk watée geutanyoe lheueh buet, terjadi perpecahan belah antara di dalam umat. Nyoe agak setara lagée Teungku Syeki peugah. Walaupun mupoh-poh sabe keudroe. Padahai persoalan jih hanya cukup kecil. Tetapi bak salah dalam berbicara, nyoe akan terjadi durjana yang luar biasa. Leubeh-leubeh nyang peugah haba nyoe kadangkala orang-orang yang terpengaruh. Meunan kira-kira. Tulak mé kurang laén. Nah, nyoe bele-bele lôn koh bacut. Nyan kan hanya droeneuh sendiri sagai nyang merasa keberatan. Meunyoe lôn kalon, hai lôn lakée meu'ah kan? Berarti droeneuh harôh neukab capli, nyan sagai bak lôn. Nyan meunyoe lôn pandang, tapi meunyoe merasa droeneuh hana harôh neukab capli, hana peureulée seu-uem babah, sa meunan lôn rasa. Lôn lakée meu'ah cit, beuh. Peue tapeugah data seuet, data seuet, ya kan? Nyan sagai bak lôn. Lôn tambah bacut. Kan bunoe na lôn peugah bunoe, nyang kheun Teungku Pancasila, kata-kata awai nyang geupeuteubiet, kata-kata Teungku Pancasila nyan, ataupun KP Pancasila nyan, nyan kon ureuëng seulapeh bulée, Teungku. Nyang gurée-gurée rayeuk cit. Ka lheueh geukalon mungken fakta di lapangan mungken. Meunyoe até memang meusidroe ureuëng hai tadalami. Tapi nyang geukheun nyan kon, nyang kheun nyan kon ureuëng seulapeh bulée, ya, ureuëng rayeuk that nyang kheun nyan. Nyan. Nyan lé neupahami lé. Maka jih lôn peugah bunoe, lahé generasi peujuang na kheueh daripada kalangan dayah-dayah nyang memang hana geumeusaboh droe ngon Pancasila nyan. Nyan kan fakta nyang seubeuna jih. Masa nyan hana neuteupeue droeneuh lagée ka ureuëng Aceh pih droeneuh. Na lé dari lôn. Kan, kan. Nyoe laju bak Teungku Agam. Apa hai nyang marah? Teungku Agam, neubuka mic. Oh, peue jih nyang harôh lôn peujeulaih? Ka lheueh Teungku Jal ka cukup jeulaih, Teungku Monsat dan Teungku Peurijal bunoe, mungken ka nyan. Cinta that ka nyan keu Pancasila, jeuet bèk takheun-kheun, hana peue-peue, bèk takheun lé Teungku Pancasila. Nyoe lah maksud kan, nyerah sigoe teuk ju kan? Kan meunoe jih, ureuëng cinta nyoe Teungku Hos, nyoe lakée meu'ah bak rayeuk. Maksud nyoe kan main bola. Persatuan Sepak Bola Aceh, PSSA, ngon lawan PSSI. Ha. Soe nyang dong rot PSSI, pasti jih cinta kan. Arti jih galak, cinta, sayang. Pokok jih segala-gala jih lah. Sampai meuseue peuduek Garuda bak cèt bak muka, bak tala ai bendera merah putih. Itanyoe lagèe nyan cit meuseue. Tapeuduek bendera droe teuh. Tacap-cap sikureueng bak tala teuh, kan biasa keudua keusebelasan. Cuma bèk na upaya uroe nyoe ureuëng kheun keu awak sipa-i Teungku Pancasila. Kheun aju peumasalah neuman, peue na ipakè abah geutanyoe. Tiep-tiep geukheun ka ipeudeungon jaweueb. Sampai tiep uko lam até gob, peue tanyoe tu, bèk tiep cok tugaih malaikat lah lé geutanyoe. Sabab nyang jeuet teupeue até ureuëng lam até nyan, nyan malaikat atau Allah Subhanahu wa Taala. Bèk uroe nyoe beunarasi seakan-akan kan jarang that, padahai meunyoe lheueh talom meunurot cit seupôt Jepang. Jadi bèk na upaya uroe nyoe ya peugöt framing, ya peugöt seakan-akan bèk teupèh até rakyat. Bèk mé rakyat. Uroe nyoe iteubiet Indonesia 1000 persen ureuëng Aceh geutem merdeka. Nyoe masalah jih. Pajan iteubiet Indonesia, meunyoe jih sadar. Pajan iteubiet TNI, pajan imè beubendera, péng-péng yue tiga. Hana lé jih. Tanoh ata geutanyoe. Rakyat bangsa Aceh. Pemerintah droe teuh na, neupeugét droe teuh na singoh cit ban ngon hana payah bangun Aceh nyan. Cit tanyoe ureuëng makmu, nanggroe teuh makmu, ureuëng na adab, Islam jeulaih. Pakon Islam ka hancô nyoe? Sampai 1 Muharram tahun baru Islam ipeugah konser. Karena kon hana geutham lé Teungku, han geujeuet tham, ya geujipoh. Kon tapeusalah Teungku geutanyoe, ilôn hantom lé suboh-suboh ulama, Teungku lôn peugah Teungku Pancasila, Teungku kan ka lheueh geupeutrang meunoe lé Teungku Jal pula ulang-ulang. Nyang wali Teungku, Teungku Hasan cit kafé Jawa geukheun. Nyan langsong Jawa lôn geupeuduek. Kon kafé Pancasila, kon kafé Jawa geukheun. Lôn ureuëng deungoe langsong hana meukaleueng. Ngon pinyueng droe lôn deungoe. Dan neuciklik nari-nari wali bak YouTube ataupun bak TikTok laén nyang ka lheueh dijih lé awak nyoe inoe. Jadi meunyoe na ureuëng hana seunang, hana masalah, tapi bék teuatham gob kheun. Bah ikheun keudeh, pakon sipa-i kheun geutanyoe separatis jeuet, pakon hana katham nyan? Ya tham tak leh. Pakon ya kheun separatis keu ureuëng Aceh, pakon ya kheun teroris, ya kheun pemberontak, gerakan pengacau liar Hasan Tiro, ya tham that. Bék watée lôn kheun Teungku Pancasila ka peugah han jeuet, hana setuju, hana mangat rakyat, rakyat teuh. Bék peubloe-peubloe rakyat. Ha, demi ya poles-poles bahasa. Meunyoe han jeuet bahasa politik, hana muphom perjuangan meurunoe. Meunyoe hana tamong lam perjuangan, bék hana peue-peue. Maka lôn buktikan tiga uroe nyoe, soe nyang paleng hebat awak Indonesia, minimal gubernur, kayue gubernur sigoe keunoe, ya, kupeutrang bak lôn. Peue dasar jih ya peugah droe gubernur? Peue nanggroe nyan? Atau gubernur terpilih pih jih uroe nyoe? Jih lah. Atau awak-awak partai nasional jih, atau nyang berkaliber nasional ipai lah. Ayo, ayo, diskusi ngon lôn. Kumeutanyong peue legalitas jih di Aceh. Peue dasar jih mé budé, peue dasar uroe nyoe ka ya dia kuasai Aceh. Sampai ia peubangai meumeudu ureuëng Aceh, sampai uroe nyoe teungku-teungku pih nyang geuseumeubeuet nyang kaya geuh. Teungku di Aceh nyan lôn peugah nyoe supaya bangkit geuh nyan. Geupeugah refleksi, evaluasi, sehingga geuh nyan bék menjadi korban politik Indonesia di Aceh. Karena nyan ureuëng nyang diagung-agungkan lé bansa Aceh. Karena meuneumat geutanyoe bak ulama, bak teungku, teungku-teungku di dayah. Man pakon uroe nyoe ka han geujeuet lawan, hana tapeusalah. Karena kaya geuh. Padahai meunyoe muphom lam agama hana jeuet geuh. Sabab mantong na nyang geupeurintah lé Allah lam Al-Quran. Ha? Arti jih harôh tapeujak fisabilillah, peurintah Allah, watée tapeujak geukheun jihad, watée habéh umu geukheun syahid, demi amar ma'ruf nahi mungkar, nyan kan tiep uroe geubeuet. Pakon han geujeuet peujak nyan, sampai kaya geuh, bai jok péng ka keu geuyem droe gaju. Karena mental geutanyoe nyoe ka mental, ka nyoe kheun lôn kheun lamiet. Maka han jeuet teurimong lom. Bahasa Aceh lamiet, meunyoe bahasa India babu. Babu bahasa India nyan. Keempat. Jadi bék na upaya uroe nyoe ék lam TikTok, yak bantah haba gob, bék nyoe bék jih, soe gata Teungku, ilôn hantom lôn tham ureuëng peugah haba. Nan kalon na pernah ci buka sigoe jejak digital lôn. Lôn gohlom pernah, kecuali teunak lôn nyan, sigoe teunak 1000 goe kubala. Karena ilôn hantom kuteunak ureuëng. Na keujadian padum buleuen nyang bak TikTok Teungku Azhar, ureuëng nyan phon na teunak-teunak. Karena ilôn hantom lôn meulai, iteunak lôn phon. Tapi lôn, karena hana lôn teunak gob, watée teunak lôn wajéb lôn balah. Peulom ureuëng nyang lôn peumulia di ateueh rhueng donya, ureuëng chik teunak gob. Wajéb tabela tanyoe kan. Jadi bék na upaya uroe nyoe yak peugah nyoe han jeuet, jih han jeuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Jadi, bacut Teungku, siat lôn peujih treun jih keudroe na. Jadi uroe nyoe watée tadiskusi di sinoe, tabi iéleumé geutanyoe keu gob. Bék tatham gob, ci peuyakin sigoe uroe nyoe. Peudeuh sigoe lôn ureuëng Indonesia, nyan baru gentleman. Meunyoe lôn, lôn ureuëng Aceh Merdeka, ureuëng sumpah ngon Aceh Merdeka. Wajéb merdeka Aceh nyan. Hana hak Indonesia di Aceh. Kan gentleman kan? Walaupun dalam bentuk lisan, dalam lôn praktek. Keempat, singkat cerita, inoe ci peugah droe lôn ureuëng Indonesia. Lôn hak lôn peutinggai Aceh karena nyan ata nek Jawa, nyan ata nek Soekarno. Ci peutrang sigoe, kumeudeungoe. Bék meusili-sili. Meubalot-balot, balot-balot watée peugah haba. Nyan baru gentleman, beuhak awak kamoe mumè budé TNI, lagée si Ceki peugah bunoe. Mah na gét pih hana ureuëng lé dalam. Hana lé Aceh nyan, ka Indonesia. Lôn peutrang lé lôn, Indonesia cuma na bendera, bendera nyan pih ata Belanda, ipriek biru tinggai merah putih. Indonesia na lam keh ureuëng, pasoe péng na bank Indonesia, ka meutuléh Indonesia. Meunyoe tajak tamita rata bumoe Aceh hana meutuléh Indonesia kan? Nyang na meutuléh bak kantô saja. Bank Indonesia. Na meutuléh, soe hana meutuléh. Ha, na teuntra Indonesia, ipeuduek bendera lom bak bahu idum lawét nyoe. Nyan karena kaya, kadang-kadang kan ka model budaya tipék-tipék bendera bak uniform kan. Uniform peue, bajée-bajée peue awai tu ka tipék bendera. Nyang kaya ikira daripada bék gadôh, ipeuduek bak bajée. Uroe teuk ka gadôh. Lôn yakin keu Indonesia gadôh uroe teuk, arti jih bubar. Jadi, meunyoe na ureuëng Aceh ureuëng nyang cinta Indonesia, ka jeuet siap-siap bungkôh bajée aju. Udeh u Jawa aju, bék payah awak kamoe aju tiket hari. Meunyoe hana tiket, daftar nyang kubloe tiket lôn. Ya, aduh lé Aceh atoe, hana mampu urusan, nang kuto Aceh hana mampu. Ha, meunan nampak. Jadi watée keu lé gob, ipeutanggung jaweueb. Ci sigoe soe na lam padub reutôh droe nyoe. Peugah droe Indonesia peugah. Kamoe ham tinggai Aceh karena nyan ata nèk Jawa, ata nèk Indonesia. Karena Indonesia lahé sigohlom lahé Aceh, ci peugah keu balon. Ci sigoe, gentleman na. Ci peugah, nyak kupeutrang lôn, meunyoe na kupunyueng keu, meunyoe klo, kuculok tiang listrik lam kupunyueng keu. Meunan ilée, teutap seumangat istiqamah. Aceh wajéb merdeka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lôn tanggapi bacut. Jadi, bacut, bacut, bacut. Lôn peutrang bacut ata Teungku nyoe peugah bunoe, kan. Jadi, Abu Krueng Kalé ka lheueh peugah bak Daud Beureueh. Hai Daud Beureueh, bék tagabong ngon NKRI nyan ngon Indonesia tadong keudroe teuh. Nyan Abu Krueng Kalé neupike droeneuh ulama cit-cit. Ha, inan mantong Teungku. Nyan lagée geupeugah Teungku bunoe nyan teuh kaliber besar ulama, ulama sufi nyang peugah. Bék tagabong ngon NKRI nyan. Makna jih bék tagabong ngon Pancasila nyan. Nyan peureulée peugah. Neubaca sejarah, watée neubantah ureuëng-ureuëng nyang jeuet peutrang geutanyoe, nyang geupeutrang ulée tanyoe, neubaca sejarah ilée. Nyang tiban Teungku bék teupeh neupike droe Teungku mandum hana nyang peureulée keuneuk peugah Teungku Agam. Nyang meudong ateueh nama awaknyan nyang peureulée peugah. Nyang meunan beumuphom droeneuh bahasa. Jadi, hai tanyoe karena mantong muda hana tatu'oh peujuangan Aceh, takaji lé peujuangan Aceh nyoe dari masa Rasulullah, dari masa Nabi Nuh jeuet neukaji Aceh. Sabab nanggroe Aceh masa Nabi Nuh ka teudong. Hana Pancasila, teutap Islam. Ya, neukaji, neukaji, neukaji. Jadi, markas Islam Asia Tenggara adalah dayah nyang jeuet geupeurunoe Aceh Merdeka lam dayah. Karena peue? Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas nyan ideologi Aceh Merdeka. Tapi meunyoe hana geupeurunoe ata nyan, lagée Teungku Agam peugah, rugoe nyang geupeutrang Teungku Agam, nyan nyang geuyue peujak. Ideologi nyan, apa ideologi Aceh Merdeka? Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas dan kitab-kitab lain. Nyan ideologi Aceh Merdeka, peudong daulat Allah. Nyang peureulée peugah, bék aleuh geubaca nyan, bék aleuh geubeuet, aleuh geupeurunoe, hana geupeujak, itu salah. Rasulullah aleuh geupeutrön wahyu, geupeujihad, geumuprang, geupeugah, lagée nyoe cara meuniaga, lagée nyoe cara bri zakeuet, lagée nyoe cara meunoe cara peurang nanggroe. Nyoe nyang peureulée Teungku Agam peugah. Ha, meunan Teungku. Nan mantong daripada ulôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Beutôi lôn tanggapi. Mantap, mantap, Teungku. Mantap, mantap. Nyan meunyoe masa daripada Soekarno dengan Abu Daud Beureueh. Abu Daud Beureueh nyoe, tanyoe kan ureuëng keunong peungeut, oke, ban? Jeuet lôn sambung bacut, Raja. Oh, gét. Ya, jadi meunoe bacut. Mai nyoe kadang lagée droeneuh cit kan. Jadi cara peugah kan, keu teungku-teungku dak jeuet kan. Bék teusut aneuk mata kan. Ilôn weueh ku lagée nyan kan. Jadi dak jeuet, sira khem-khem mantong beusantai-santai kan. Bék muphom nyan sang hai lagée droeneuh. Tapi nyang peureulée lôn peugah Teungku Rijal, nan droeneuh Rijal Suja, mangat ka neuteupeue kan, singa kan. Bah, nyoe ka Rijal Suja, nyan ka abéh, nyan. Rajulun Suja. Rajulun Suja. Nyan si kakha that hai. Nyan pantas jih memang jih nyan, memang nyan, peue kheun nama jih nyan, peujuang-peujuang nyan, peujuang-peujuang jihad dan syahid nyan. Meunyoe nan Rajulun Suja. Peureulée lôn peusampoe bacut, beutateupeue lé geutanyoe, Teungku Rijal, peue lom yub meunoe na BBS. BBS. Jadi nyang peureulèe lôn peugah, uroe jih watèe prang, watèe prang Aceh ngon kafé, ngon kafé Beulanda. Geutanyoe dayah-dayah nyan, nyang ka taék keudéh watèe. Ka taék keudéh watèe tameuprang. Ya, karena geutanyoe di blacklist lé Beulanda, watèe geulakèe bantuan keudéh u Amerika, watèe kirém ka teublacklist nyan. Jadi tanyoe bantuan lambat, karena watèe idéh di Turki pih teungoh bentrok, teungoh na teujadi nyan di dalam nyan, di Turki. Jadi di sinan kurban peujuang-peujuang Aceh, ulama-ulama nyang teungku-teungku di dayah nyan ka keudéh nyan. Ka jeuet keu pahlawan, beusatu ngon peujuang keudéh. Watèe thôn 1901, meunyoe hana salah lôn, tapi nyoe, lôn kalon ilèe eunteuk peue keu na data mantong bak lôn, tapi nyan dawai na data bak lôn. Meunyoe hana salah lôn, leubeh kureueng, kadang salah eunteuk kan. Bak thôn 1901, nyan di ulama, gurèe-gurèe geulakèe idin. Geujak peudong dayah, geujak rekrut peujuang, geutarek aneuk-aneuk muda, geudidik teuntang jihad dan syahid untuk peudong Islam, untuk bela nanggroe, peudong agama, peudong Islam. Nyoe nyang keuneuk peugah. Nyan thôn 1901, tapi nyan leubeh kureueng, bèk hana salah. Jadi nyoe nyang peugah dasar jih. Pakon uroe nyoe di teungku-teungku ka meulimbot-limbot ngon peunjajah? Nyoe masalah jih. Watèe geupeugah lagèe nyoe, tapi cara peugah jih bèk beudé kan. Watèe peugah nyoe beusadar keuh nyang bahwa geutanyoe nyoe adalah tabina, tabangun peujuang-peujuang jihad dan syahid untuk bela neugara, peudong agama, peudong Islam. Tapi uroe nyoe keunyataan jih kiban? Nyoe nyang keuneuk sampaikan. Ya. Nyang meunan ilèe teulapeh Teungku Rajulun Suja. Izin host, neubi lôn tamah bacut eunteuk bah geutanggapi lé Teungku Rizal. Jadi meunoe Teungku Rizal meutuwah, ilôn galak lôn peugah haba seucara fakta, bèk karang-karang kan. Cék lôn tuan, adoe ayah lôn, ureueng peudong pesantren si pat lôn tanyong, sinan di Tambua di Blang Teumeulik, soe hana turi Teungku Amat. Kan? Ureueng Cot Leubeng. Nyan, ngat boh ju. Meunyoe lewat kubu Teungku Iklapan, neutamong u dalam jalan jak u Teupin. Teuh dayah Teungku Amat ureueng Cot Leubeng. Kan? Ha, karena lôn ureueng Pandrah. Jadi, pernah lôn peudeungoe, ilôn ureueng akai le. Lôn peudeungoe tuturan Teungku Agam Ataullah bak piti nyan. Nyoe lôn peudeungoe, hai cék, nyoe neudeungoe kiban geumusu sidroe-droe duta besar Aceh Merdeka nyang na di Belanda. Kiban deungoe treuk. Jadi peugah nyoe Teungku Pancasila, meunoe, meunoe, meunoe kan. Kheun lé cék lôn nan teupeu, nyoe lagèe na lôn padum jaweueb. Hai, meunyoe lagèe nyang peugah beutôi, tapi kan di lôn hana meurasa kheun. Hana meurasa ukab capli, hai memang nyang peugah nyan hana salah. Tapi kan tanyoe hana meurasa teuh. Ya, meunyoe masalah ideologi Aceh Merdeka, hai soe nyang hana tem. Nyoe meusti lôn beudôh lôn geukheun lé cék lôn Teungku Amat. Nyoe lôn peurunoe murit mandum teuntang ideologi Aceh Merdeka, kan? Nyan lôn ipeumaté geukheun. Memang di awak nyan cit tugaih jih. Hana jideungoe teungku-teungku dah peugah nyan, dipoh maté jih geukheun. Ha, jadi keu nyan, inoe peue nyang peugah nyan, dia tateupeue mandum, ka hana tateupeue, bahaya tateupeue. Cuma tanyoe hana meurasa teukenan. Ilôn hana meurasa, kheun lé cék lôn hana kukab capli kheun. Nyan, jadi watèe geupeugah bahasa lé cék lôn nyan, teurah até lôn. Oh, berarti meunan. Ka. Nah, watèe lôn peudeungoe piti Teungku Agam, atas dasar apa Indonesia merdeka, mengatakan dia punya wilayah, lôn peudeungoe bak aparat nyang titel perwira nyang bagian intelijen. Bahkan lôn neuk kalon reaksi muka jih, mimik wajah jih kiban. Lôn kalon dikeue jih. Sampai dikheun bak lôn nan teupeu, "Udahlah bang, nggak usah pikir itu lagi, kita udah damai. Sekarang nikmati aja apa yang ada, jangan usah ingat-ingat dulu masa lalu lagi." Kan ka? Nyan bak kududuek lôn teupeu, hana kuyue bayeue bu lôn kan, rukok lôn ka lheueh kucok, watèe kunak woe, udah dibayar sama bapak itu tadi. Ya, malah kan ilakèe lôn bri HP lôn, lôn peugah lôn, lôn bri HP sering imat lé dia aneuk miet, pane kuajok lôn keu carông lôn. Ha, jadi kalon keueung jih. Ha, tapi teungku cék lôn hana keueung keuh. Nah, pakon jih keueung jih? Berarti ada sesuatu. Ya, oh na ilèe bak lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanggapi bacut. Ata Mossad ilèe. Nyoe soal keueung hana keueung nyan laén peusoalan, Teungku. Pembahasan uroe nyoe harus geutanyoe netral di ateueh geunaréh. Toh nyang keueung, keueung di, yeh that ateueh geunaréh hana meudaleh. Jadi kon peusoalan keueung hana keueung jinoe. Nyoe Teungku, nyang peugah bunoe masalah Abu Dobre. Nyan Abu Dobre, bèklah untuk lé geutanyoe uroe nyoe tajak caci beliau nyang luar biasa. Tanyoe untuk sejarah nyang semendetilnya pada saat itu, geutanyoe hana tateu'oh. Jadi, bersikap mantong nyang baik, bersikap positif mantong. Bahkan itamong lam ulèe teuh, beliau juga adalah korban peungeut, sama cit lagèe nyang laén. Karena watèe nyan dipeungeut lé Soekarno, kiban tapeugah teuma, karena geutanyoe sikula paneuk neubeuet sagai tinggi. Teuma karena neubeuet tanyoe tinggi, persoalan daripada politik-politik jahat, politik-politik kotor, mungkin geutanyoe hana gèt jeuet teuh, hana muphom di bideueng nyan, maka lé geutanyoe ka dipeungeut, dipeugah, padahai manok ipeugah iték, meunan kira-kira. Jadi, uroe nyoe positif mantong kepada Abu Daud Beureueh. Dan saboh teuk lôn tanggapin daripada Teungku Agam.